Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mela Sonia dengan NIM 1930 1060 29, mahasiswi Tadris Biologi 4B Institut Agama Islam Negeri Batu Sangkar. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan melakukan praktikum ekologi hewan itu tentang preferensi pakan Epilagna sp atau kumbang daun, di mana tujuan dari praktikum kali ini untuk mengetahui kemampuan pakan oleh Epilagna sp pada berbagai jenis makanan. Praktikumnya adalah kita akan membahas sedikit terlebih dahulu mengenai konsep-konsep mengenai praktikum kali ini, di mana kesukaan hewan terhadap pakan sangat tergantung kepada jenis dan jumlah pakan yang tersedia. Bila tersedia tidak seimbang dengan jumlah yang dibutuhkan, maka perpindahan pakan terhadap jenis pakan dapat terjadi. Nah, kesukaan atau preferensi umumnya spesifik dari jenis, tapi dapat juga berubah oleh pengalaman perpindahan pakan ke pakan yang lain berdasarkan pengalaman sebelumnya yang dinamakan dengan switching. Nah, peristiwa ini terjadi dalam populasi spesifik akibat ketidakseimbangan dari pakan. Nah, akibat dari switching ini akan mengakibatkan terjadinya keseimbangan dari populasi. Misalnya itu kestabilan predator mangsa yang menjadi hewan yang terus-menerus untuk menangkap si mangsa dan menyebabkan populasi mangsa mengecil. Dengan kata lain, pakan yang tersedia untuk predator ini akan semakin kurang atau semakin kecil, sedangkan untuk jumlah populasi predatornya akan semakin bertambah. Oleh karena itu, predator akan melakukan perpindahan mangsa atau pakan atau mengalihkan kesukaan kepada mangsa lain atau lain yang populasinya tuh jumlah populasi itu yang lebih besar, dan oleh karena itu populasi jenis mangsa yang tertinggal akan mengalami kestabilan nantinya atau pemulihan diri nantinya, karena predator yang sebelumnya itu akan mengalihkan pakan atau kesukaan makanannya itu ke mangsa yang lain. Jadi untuk untuk mangsa yang kurang ini akan stabil nantinya. Kita pada langkah-langkah praktikumnya, di mana pada praktikum kali ini kita akan mengoleksi atau mengumpulkan minimal 10 kumbang daun atau Epilagna sp, di mana setelah itu kita akan mempuasakannya selama 24 jam. Nah, setelah itu kita akan lakukan praktikumnya dengan pengamatan tuh selama 30 menit untuk dengan memberikan jenis pakan yang berbeda dan menggunakan untuk beberapa tempat nantinya. Nah, kita akan melihat nanti bagaimana kumbang daun ini untuk makan, berapa lama waktunya, dan pakan mana yang dimakan terlebih dahulu oleh kumbang daun ini, dan apakah nantinya akan terjadi switching atau bagaimana. Dan berikut ini untuk praktikumnya. Nah, itulah untuk praktikum kali ini. Mohon maaf jika saya banyak salah kata atau kejanggalan. Saya mohon maaf dan saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.